Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat mahasiswa Universitas Terbuka yang berbahagia. Alhamdulillah tidak terasa kita berada pada sesi ketujuh. Bersama saya Eva Dwiarti di sesi tutorial online mata kuliah Ilmu Alamiah Dasar MKDU 4112. Saudara mahasiswa yang berbahagia, pada sesi ketujuh ini kita akan membahas terkait materi sumber daya alam dan lingkungan hidup. Ini diharapkan nanti setiap mahasiswa mampu menjelaskan klasifikasi sumber daya alam, mampu menjelaskan dampak teknologi terhadap sumber daya alam dan kehidupan manusia, dan mampu menjelaskan perubahan kondisi lingkungan dan akibatnya terhadap lingkungan sekitar. Saudara mahasiswa yang berbahagia, pada sesi ketujuh ini tidak lupa saya ingatkan saudara mahasiswa tetap berdiskusi dengan aktif dalam membahas materi ini, tetap membaca inisiasi dengan baik, mengerjakan latihan sesi ketujuh, dan jangan lupa mengerjakan tugas yang ketiga di sesi ketujuh ini dengan tepat waktu. Kemudian memanfaatkan fasilitas yang sebaik-baiknya. Jangan lupa klik tombol kehadiran. Saya sangat berharap saudara mahasiswa nanti apabila ada hal yang ingin ditanyakan atau terkait materi yang kurang dipahami, silakan kita dapat berdiskusi di forum diskusi maupun di kotak pesan maupun di email saya dwiarti@gmail.com. Selamat belajar, semoga ilmunya bermanfaat ke depan dan mendapatkan nilai yang terbaik. Sukses selalu untuk Anda dan tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.